وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى ولا يذكرون الله إلا قليلا. يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء. Ini pas coba gitu, yang mau dia main. Dhâlem Allah Ta'ala, orèng munafik ini lakon nipo Pangèran. Orèng munafikin lakon nipo Allah Ta'ala. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Abhâjâng ini ngajâ-ngajâ abhâjâng. Ta'an sakalè. Enggak nyaman. Lemah, soalnya lemah. Ta' seger. يراءون الناس. Bhuto alam ka manossa. Ngèng munafik. ولا يذكرون الله إلا قليلا. Enga' ka Allah Ta'ala, ka Allah Ta'ala, to'-metto' orèng munafik. Mèla enga', enga' to'-metto'. Aduh, Ghustè, ya Allah. Orèng munafik nèka ghi' ajhi, omro apasa. Biyasa bhâjâng. Nakal. È ayat sè laèn, "إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار." Orèng munafik, mon ta' atobhât, naudzubillah, tsumma naudzubillah, matè ghâllu ka bâdâ munafikin. Bisa orèng naraka. مذبذبين بين ذلك, nyerot nyaddhâr rèng munafik. Ghâna ma' nyerot nyaddhâr, ta' andi' pendirian sè kowat. Ma' andi' pendirian sè kowat, malem ta' lem jâgâ, tèdung, ghâna malem bhenteng. Orèng munafik nga' nèka jâgâ. Orèng munafik nèka bhâghus lowar, bucco' dâlem. Dinah terros-terrossaghi kalakowan munafik ini. Nangès ka Allah Ta'ala. Jhâ' nya'-bânnya' tèdung. Sanèka carana. Malem jâgâ. Mèlatè malem, mènga bapa' ta' kaè kabbhi. Jhâ' rèng ta' soro alako dhunnya, ma' ra-sara ghâllu. Ghun soro ibâdâ sè cè' nakalla. Manfaatta èkaandi' dhibi', masa èkaandi' ghulâ? Èkaandi' dhibi' manfaatta. Ta' soro alako dhunnya, ghun soro alako ibâdâ sè ta' ghellem. Dhâddhi dâ' remma ghun odi' neng alam dhunnya. Malem usaha jâgâ malolo. Siap malem ngajhi. Mlekker ngalakon polong bhenteng. Ma' bisa. Ta' andi' pèkkèran kaodi'ân, mèkkèr kaodi'ân akhèrat. Ma' bisa. Jhâ' rèng la ta' repot, ta' soro alako dhunnya, ta' soro adhâghâng, ta' soro tanè. Ghun ibâdâ la, ghun sè nakal. Padâ remma ra kèra. Apa tamba arè tamba towa. Dhina towa rassa'aghi, pasan. Napa sè ghina poto la ta' toro' parènta. Mungkin mangkèn sè ngressa'an neng ghi' kana'. So'onnaghi na' poton, tangèssaghi ka Allah Ta'ala. So'onnaghi dhâddhi orèng bhendher. Mangkèn lebbi nemma saton na' poton mon dhâddhi orèng calaka'an, parènta. Oh, iyâ kajâ. Ini perjuangan. Mangkèn ta' èghâressa lagghi'ân, ta' èghâressa. Sabâb ana' ghi' kènè'. Abâ' la ta' sehat. Ana' la towa, la molaè dewasa. Nyakè'è ka abâ'. Dâ' remma parasaanna. Mèla nyaman odi'. Ta' kèra nyaman odi'. Obâ, obâ odi' torè. Jâgâ, malem jâgâ. وبالأسحار هم يستغفرون. Bâkto saor nyo'on sapora ka Allah Ta'ala. Pokok kita ètotop labângnga tobhât. Nyampa dinna' pagerrungan, arè mon tolè bârâ', ta' bisa pon atobhât. Ta' bisa. Kasalèp pon. Nyampa dinna' pagerrungan, ètayangngaghi kabbhina kasala'an, kasala'an. Kasala'an sè bâ' lambâ' ètayangngaghi kabbhi, kèng sayang sè, kèng sayang, sèket sayang. Dârâ sè maksod, ta' bisa tobhât kènè pon. Kasalèp pon. Oh, jhâ' wong, jhâ' paghâ-bâghâ ibâdâ. Jhâ' ghâ-bâghâ. Coba pèkkèr, malos abâ' ta' alako urusan dhunnya. La, kon soro ibâdâ sè bisa nakal. Coba pèkkèr. Pèkkèr ulang-ulang. Ghun tèdung ngolo, ta' la budhu. Budhu. Dhâddhi orèng sè pas mèkkèr-mèkkèr, malè atè bâdân, malè ongghuwân. Wah, tadâ' bhidhâna orèng sè budhu karo, apa san? Dârâmma sè maksod? Tadâ' bhidhâna orèng budhu. Orèng budhu sè rèpot nyarè kasab, sarta osèr. Nang sèyang lessep, malem bi' tèdung. Obâ torè. Obâ, marè masubu, maos shalawat. Marè asar, maos shalawat. Napa è karèpot, ra? Iyâ, tèdung alandu'ân. Ma' rassa ghâllu odi'. Èngghi makè ta' èkaressa. Panyessalan ta' èkaressa. Abâ' dinna' towa, mon pas na' poto ta' tako' ka Allah Ta'ala, ta' dhi-budhi lako ghi. Dhi-budhi lako. Enta' palang stres rèng towa. Tangèssaghi ana', so'onnaghi ka Allah Ta'ala. Dhâbuna Ghustè Nabbhi, "Al-walad sirru abi." Sakabbhiyânna sè èkalako orèng seppo duwâ' èrekam na' poto, dhâddhi rekaman karo. Napa arè ma' jhubâ', napa arè ma' bhâghus, kan sanèka. Ngonek, èrekam, sèpat ngonek, kan. Èrekam, èrekam. Sè la jelas undang-undang orèng munafik neng Qur'an sabâ' arè rabu neraka. Orèng munafik nè enga' ka Allah Ta'ala to'-malto'. Ibâdâ nakal, orèng munafik nè. Dhâddhi ciri-ciri tandhâ-tandhâ orèng munafik, ta' kèra ghellem jâgâ malem. Ta' bisa, kan. Dhâddhi ciri-ciri. Ta' osa tanya'aghi. Kellar èsoro jâgâ tèng malem, jârèya andi' akal. Bâkto la ètatantowaghi. Masa' lebur sanèka odi'. Iyâ, la rèng towa ta' ngaraktèkaghi ibâdâ, daripada remma. Andi' ana' ècol paju. Enga' nèka toron binoron. Kaya nyala'aghi rèng towa. Ngasèp, praktekka ngasèp. Dhâddhi rèng towa so'onnaghi, nyo'onnaghi, maca surat Ikhlas 100.000 ghânèka. Sè dâpa' ka alam barzakh, nèser. Jhâ' la mosè tèdung malolo. Obâ. Dhâbuna ulama, "Niyamul Niyamul ilahi alal ibadi katsiratun, wa ajalluhunna najabatul aulad." Cem-macem paparèng bi' Allah Ta'ala ka manossa saalam dhunnya. Ghun sè posogi, kan sanèka. Kaya raya. Tapè, palèng rajin paparèng Allah Ta'ala ka manossa sè bâdâ neng alam dhunnya mangkèn nèka, èrezekki'i na' poto sè tako' ka Allah Ta'ala. Nèka. Neng dhunnya bânnè sè nèka. Bâ' bisa tako' na' poto ka Allah Ta'ala mon rèng seppo duwâ'ân nakalè bâdâ. Ghi' ta' bisa malarat. Obâ torè pompong ghi' anu. Pompong Pong ghi' bâkto luas. Dhâddhi, cem-macem kanè'matan sè èparèngaghi ka Allah Ta'ala dâri ka bulâ ghellâ', dâ' ka manossa palèng rajâ nè'mat. Rejhekkèna poto sè tako' ka Allah Ta'ala. Mon bâri' dhunnya emmas tonan napa? Mon ta' andi' na' poto sè tako' ka Allah Ta'ala. Bisa pagghun. Bisa ta' tasalèp, so'onnaghi jhâ' nyarè, so'onnaghi sanèka. Malè ta' panyesselan terros nyangkolè sanèka ka na' poto. Bilâ rèng towa nyangkolè nakal ka ana', ana' terros andi' ana' kèya nakal ana', ana'na andi' ana' nakal ana'. Dhâddhi nompo' bibidhâ nakal. Enggak masakè. Dhâddhi obâ. Dhâddhi mon terro tao kabâdâ'ânna rèng towa, tèngghu ana'na. Mon ana' la ta' entos rèng towana, berarti ta' entos kèya. Nèka ya' Madhurâna. Mon ana' tekun ibâdâ, berarti rèng towana tekun kèya. Obâ, bisa. Ta' bisa. Sè odi' neng alam dhunnya sakejjhâ'. A'maru ummati la ta'udu an sittina sana. Omor sang ommat ta' jhâu dâri 60 ta' matè. Pas ta' matè mereka. Jâgâ malem, mè' usaha'aghi. Jâ' ngajhâk. Katello bi' bâjâlân cerita. Nyangkorna bhârâng sè jhubâ' kan apa to? Kan nyangkor rèng towa sanèka. Sè maksod rèng towa duwâ' nyangkolè jhubâ' kan apa to? Rèng towa duwâ' ta' ngabbhiyâghi ibâdâ. Ghun urusan dhunnya nèka. Napa urusan dhunnya nèka? Dhâddhi, orèng mojâr ongghuwân ka Allah Ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Padahal mojâr ongghuwân tako'na ka Allah Ta'ala, odi' neng alam dhunnya, saghâlâ masalah-masalah padâ mojâr kalowar bi' Allah Ta'ala. Ta' èparèpot neng alam dhunnya, lebbi neng akhèrat. Sabhâligghâ, na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, orèng mon ta' ongghuwân ka Allah Ta'ala, neng alam dhunnya rèpot, lebbi neng akhèrat. Artèna neng alam dhunnya posang, neng akhèrat lebbi posang. Coma manossa ta' aromasa. "Wa man kana fi hadhihi a'ma, fa huwa fil akhirati a'ma, wa adallu sabila," dhâbuna Allah Ta'ala. Neng alam dhunnya mon la ta' ngarasaè sennengnga ibâdâ, jhâ' ngarep senneng neng akhèrat. Dhâbuna Allah Ta'ala. Sèra bhâi. Artèna neng alam dhunnya la nakal sakal-nakal. Ibâdâ la ngella' sapo'-jhâpo'. Ta' konsekuen ibâdâ, rassa'aghi neng akhèrat. Nah, sanèka. Coma orèng ta' kèra-mèkkèr ghânèka. Anapa mon ta' kèra-mèkkèr ghânèka, cè' ta' èpadhângngaghi salam pola. Dina pas terakhir èpadhângngaghi salam. Dhâddhi, mon syukur kèra-mèkkèr abâ', iyâ, èpaluwas odi' neng alam dhunnya. Ta' èparèpot urusan perekonomian. Abâ' pas lako tèdung, kan rogi. Dhâddhi, mèkkèr urusan akhèrat, sajân kanjeng. Ya Allah. Pèkkèran na'-kana' nèka ta' mèkkèr kaodi'ân akhèrat. Nyamana na'-kana' towa. Mangkèn obâ mon ta' mèkkèr kaodi'ân akhèrat, nyamana na'-kana' towa ghânèka. Mangkèn kènè' mon mèkkèr kaodi'ân akhèrat, nyamana na'-kana' orèng towa. Pas ghun mèkkèr kaodi'ân akhèrat. Mungkin masalah urusan dhunnya kènè' mangkèn andi' otang, andi' otang 100 triliun, jâ-ojâ'ân. Karè abâ' nèyan bhâghus, Allah Ta'ala sè majâri. Sanèka marè. Mon masalah bi' otang, otang bi' otang. Apa usaha sè ongghuwân, kor. Mon apa la kor tèdung lolo. Ta' bisa kèya. Kabbhi polaghi, bânnya'-bânnya' nyarè. Ta' ghellem ngartè. Makku, ya, la ca'-bâlâca'an kabbhi. Lebbi bhâghus. Mula sangka sè ibâdâ. Nyarè bhâreng sè ta' ahli ibâdâ kèya malè ta' potro-potro dhi. Mula ta' kenceng sè ibâdâ. Masa soro sè ibâdâ, nyarè bhâreng sè padâ nakala. Malarat orèng sè lebur ibâdâ, bânnè bâjâ, malarat. Ngatengngèrè. Bapak nèka sakadhâr penjelasan sè bhender-bhender ngèbâ manfaat. Insyaallah, matur ampunan. Bisa Pak Rasulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah wa bihamdihi.